Lanjut ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli alaihi. Allahumma sholli ala Muhammad. Sesuai dengan permintaan dari Kiai, sebuah lagu nyarè judhu, nyarè manto. Ya bataratin minha zakun laka mali. Masya Allah. Ya bataratin minha zakun laka mali. Madza yu'abbiru an ulaka maqali. Madza yu'abbiru an ulaka maqali. Rè nyarèya judhu sè bhâghus aghâmana. Amin. Lè mèlèya judhu bhâghus tèngka ghulina. Mon ghun karo sè raddhin, ta' serra' saomorra. Mon ghun karo sè ghântheng, pagghun kèro' dhing towa. Masya Allah. Jadi, secantik apapun, setampan apapun, pagghun kèro'. Kèyo'. Allah. Rèng binè' mangkèn nyarè rèng ghântheng èkalakè. Ya Allah. Mon la paddhâng jhâ' celleng ètampèk makè santrè. Sanyatana rèng ghântheng, dhu lako ngakan atè. Masa? Dhing ju-laju sakonè' sè abinèya polè. Tan Mat Dumbuk acurhat. Masa jârèya acurhat. Nang raja noro. Ini boleh ya. Mon bâdâ. Masih janda sè telepon? Ada janda dinna'. Ada. Mangkèn bânnya' sè nyarè manto polana sè soghi. Jhughân bânnya' sè nyarè manto sè angghuy dasi. Cè' bhungana andi' manto toron dâri Mercy. Bâdâ Mercy. Padahal ollèna aotang tor jhughân korupsi. Iya, cocok ya, Ibu-ibu. Makanya cari menantu yang biasa-biasa aja, ta' osa sè ghântheng, ta' osa sè soghi, sè sabiyasa aja, ya. Adè. Ta' ghântheng, kèng ta' mabuseng. Ketika dilihat, wah, bikin hati kesemsem. Ya. Sia. Sia. Iyalah. Ampura, bos, lempo. Ya badaratin minha zakun laka mali. Masya Allah. Ya badaratin minha zakun laka mali. Madza yu'abbiru an ulaka maqali. Madza yu'abbiru an ulaka maqali. Ya badaratin minha zakun laka mali. Ya badaratin minha zakun laka mali. Madza yu'abbiru an ulaka maqali. Madza yu'abbiru an ulaka maqali. Mangkèn bânnya' sè nyarè manto polana sè soghi. Iya. Jhughân bânnya' sè nyarè manto sè angghuy dasi. Cè' bhungana andi' manto tor Toron dâri Mercy, padahal ollèna aotang, tor jhughân korupsi. يا بدرة من حاز كل كمال. يا بدرة من حاز كل كمال. ماذا يعبر عن علاك مقالي؟ ماذا يعبر عن علاك مقالي؟ Kènè' mangkèn nyarè rèng ghântheng èkalakè. Amon la paddhâng matombu ètampèk makè santrè. Sanyatana rèng ghântheng duh lako ngakal atè. Tinju laju sakonè' sè aènèya polè. يا بدرة من حاز كل كمال. يا بدرة من حاز كل كمال. ماذا يعبر عن علاك مقالي؟ ماذا يعبر عن علاك مقالي؟ Bânnya' orèng ngoca' mon matombu nèka jhubâ'. Adhu, kèng ta' sakonè' orèng bânnya' ngoca' ghâghâ. Andi' parlo, andi' hajhât, ta' osa rè'-berrè'. Ka pondhuk An-Nasi'in Rasulina dhuli tangghâ'. يا بدرة من حاز كل كمال. يا بدرة من حاز كل كمال. ماذا يعبر عن علاك مقالي؟ ماذا يعبر عن علاك مقالي؟ Sholawatan. Ayo, ayo. Pangajiân, pangajiân. Ayo, ayo, ayo. Padarusan. Ayo, ayo. Rit-wiridan, rit-wiridan. Ayo, ayo. Allah, salam على طه، على طه رسول الله. صلاة الله. Isra' ya Rasulullah. على ياسين، على ياسين حبيب الله. Saya minta jawaban yang kompak dari para santriwan dan santriwati dan juga ibu-ibu, mbak-mbak yang ada di belakang. Jawab, pakompak, pasemangat. Sabu-sabu enjâ'. Mon selingkuh, mon selingkuh. Ayo. Arasanan. Enjâ', enjâ'. Sabu-sabu enjâ', enjâ'. Selingkuh enjâ', enjâ'. Arasanan enjâ', enjâ'. Hoi. Mon car-pacaran, mon car-pacaran. Mayo, mayo. Salatullah. Salamullah ala Toha, ala Toha Rasulillah. Salatullah. Salamullah ala Yasin, ala Yasin Habibillah. Yuk, yang kompak, ayo yang kompak, yang kompak bagian ma' bâdâ sè awai rowa. La kol sapa? La. Ding la awai pas ètotopè kerdus. Sagu ta' ètemmo nara. Sayang ibu, ayo, ayo. Sayang ayah, sayang eppa'. Ayo, ayo. Cinta ulama. Ayo, ayo. Sayang ibu, ayo, ayo. Sayang bapak, ayo, ayo. Cinta ulama, cinta habaib, ayo, ayo. Jawab yang jujur sekarang. Sayang matombo', cinta matombo'. Enjâ', enjâ'. Salatullah. Salamullah ala Toha, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin, ala Yasin Habibillah. Sekarang jawaban ayo-ayo, enjâ'-enjâ' dirubah menjadi betul-betul. Siap ya? Siap. Ustaz Jamal ghântheng betul. Betul. Mantan lakè' aghâghâ', mantan lakè' aghâghâ'. Betul, betul. Ustaz Rosi manis. Barakallah. Betul. Betul. Ustaz Jamal ghâghâ' betul-betul, pengantin lakè' ghântheng betul-betul, Ustaz Rosi manis betul-betul. Sekarang jangan sampai menjawab tidak-tidak. Matombo' imut, matombo' imut. Enjâ', enjâ'. Salatullah. Awas lu ya. Jujur, jujur. Ala Toha, ala Toha Rasulillah. Salatullah. Salamullah. Ala Yasin, ala Yasin Habibillah. Sekarang saya kan memberikan soal, kalian harus menjawab antaranya enjâ'-enjâ' dan betul-betul. Tahu ya? Siap. Enjâ'-enjâ', betul-betul. Tahu ya? Moncar pacaran, moncar pacaran. Enjâ', enjâ'. Bagian lakè' neng-enneng. Bagian binè'an. Moncar pacaran, moncar pacaran. Iya. Bagian santrè lakè', moncar pacaran, moncar pacaran. Enjâ', betul. Iya. Ustaz Jamal ghântheng, Ustaz Jamal ghântheng. Enjâ', betul. Iya. Ustaz Rosi ghâghâ', Ustaz Rosi ghâghâ'. Matombo' ghântheng, matombo' imut. Jujur jârèya la. Lo, gue, N. Adâ' sè adukung, kan? Ya, iya. Sekali lagi yang kompak. Ustaz Jamal ghântheng, Ustaz Jamal ghântheng. Betul, betul. Matombo' imut, matombo' imut. Ustaz Rosi manis, Ustaz Rosi manis. Matombo' ghântheng, matombo' ghântheng. Matombo' imut, matombo' imut. Matombo' manis, matombo' manis. Mara ra kana'.